kita bas pujian, Nak Kwesri, silakan. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terunduh, kuasa ras kuliandu. Pasu-pasu Surga nari kugejap tiap wari. Kepentaren berekenndu nehken sura-surandu. Pakekenndulah min aku jadi persuruhenndu. Jenda aku, suruh aku nehken kekelengenndu. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi wari enda Tuhan reh kami ngataken bujur man bandu. Erkiteken igejapken kami keleng atendu si nemani kami seh i bas wari si mbaru enda. Ikataken kami bujur, sehat-sehat kami seh i bas paksa enda. Ikataken kami bujur Tuhan erkiteken kuasandu lit man kami kerinana si enggo bergabung bas perjumpan kami arah Zoom enda. Totoken kami Bapa kerna kekelengen kami Esri si la erlatih-latih guna ngelitken lagu pujin. Pasu-pasundu kekelengen kami enda i bas kerina sura-surana, terlebih pe i bas perkuliahenna. Pasu-pasundu pe pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana. Enda pe la ia latih-latih Tuhan guna ngelitken Zoom enda. Tetap keleng atendu si nemani ia baik i bas usahana bage pe kerina si ilakokenna. Malem atena Tuhan erkiteken penampat Tuhan. Pasu-pasundu pe kekelengen kami, diaken kami Bapa Rian Tarigan, si kentisik nari ngenahken katandu man kami kerina. Tangkas sura-surandu arah diaken kami. Bage pe ia ka selaku pendoa sapaat i bas jam erpagi-pagi enda kerinana Tuhan pasu-pasundu, berekenndu hikmat kepentaren man diaken kami. Bujur Bapa, pasu-pasundu pe kami kerina si enggo bergabung enda. Sura-sura kami guna mpermuliaken gelarndu, bage pe ndengkehken katandu. Kerina alat-alat si ipakeken kami pe pasu-pasu Tuhan. Gelah kerina erdalan alu mehuli pemenana kari seh ku pendungina doa pagi enda. Bujur Bapa, iendesken kami pertoton kami, alemindu salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasundu. Sebab reh kami ku Kam i bas Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipuji ka Tuhan, sibabai kekelengenta Esri. Bujur. KataNdu Tuhan seh kal ergana, KataNdu Tuhan Ipersilaken kami man kam diaken, bujur. Bujur, begi soraku me ge? Begi, jelas, jelas. Ya, turang senina ope denga si dengkeken kentisik kata Dibata ras kita ertoto-toto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu Bapa, ja Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe, tetap denga kami kawalindu Tuhan, seh kami i bas doa pagi kami enda. Bujur Bapa, i bas penemanindu, i bas istirahat kami berngi ndai. Bapa, bage pe i bas jam erpagi-pagi enda ate kami erban doa syafaat Tuhan. Kam dage si masu-masu i bas kebaktian kami pagi enda Tuhan. Terlebih Bapa, kentisik katandu ibegiken kami, Kam Bapa si masu-masu katandu enda, gelah tole banci mereken gegeh si mbaru i bas kami dalan kegeluhen kami. Terkhusus man kempeNdu Tuhan si mabai katandu enda pe Tuhan, la lit kebeluhen bas ia Tuhan. E maka Bapa, KesahNdu si Badia Tuhan, si mimpin ia Tuhan, gelah i bas kerina kata si sehkenna Tuhan, tuhu-tuhu enda rehna i bas Kam nari guna kemulianNdu saja. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, renungenta i bas pagi enda ibuat i bas Ayub 33 ayat 14 seh 18, enda kubacaken i bas bahasa Indonesia ya. Ayub 33 ayat 14 seh 18. Ayub 33 ayat 14 seh 18, bagenda nina Tuhan, "Mungkin Allah menerangkan yang dilakukan-Nya, mungkin Dia berbicara dengan cara yang tidak dimengerti orang. Mungkin Dia berbicara kepada orang dalam mimpi, atau dalam penglihatan pada waktu malam, ketika mereka tidur nyenyak. Kemudian mereka sangat takut ketika mereka mendengar teguran-Nya. Allah menyuruh mereka mendengarkan, dikejutkan-Nya mereka dengan teguran-teguran. Ia menegur orang supaya mereka berhenti melakukan yang salah dan berhenti dari kesombongannya. Allah menegur supaya ia dapat menyelamatkannya, tidak pergi ke tempat orang mati. Ia melakukan itu untuk menyelamatkan orang dari kebinasaan." Si barem kata Tuhan, si banci sioge bas jam erpagi-pagi enda. Tema si kubuat i bas jam erpagi-pagi enda emkap melenyapkan kesombongan. Ya, melenyapkan kesombongan. Mungkin kita masing-masing pernah merasakan atau pe mengalami sesuatu hal yang tidak kita duga, misalnya jenda banci saja tiba-tiba, katakanlah kita tertuktuk atau salah satu bagian tubuhta misalnya la berfungsi ataukah banci katakan kehilangan kekuatan, atau pe kita tiba-tiba jatuh bage, oke. Jadi, i bas kita mengalami sesuatu hal enda, banci jadi kita merasa berpikir bahwasanya, "Loh, apa ya salahku, kenapa tadi aku bisa seperti itu?" Misalnya bage. Engkai maka ndai aku ndabuh bage. Jadi, i bas hal-hal si bage, ntah pe kita mengalami sesuatu hal, tentuna banci jadi kita berpikir, "Eh, kai nge enda salahku?" Teta bage. Jadi, banci saja kita dalam pemikiranta, kita sudah melakukan sesuatu yang tidak berkenan kepada Tuhan. Mungkin bisa jadi kita melakukan, katakanlah, suatu hal kesombongan pada diri kita, atau kita melakukan yang tidak berkenan kepada Allah. Tentuna i bas jenda banci jadi kita rukur-rukur me bage. Jadi em i bas ayatta enda ndai katakenna makana nina i bas ayat 14, mungkin Allah menerangkan yang dilakukannya, mungkin Dia berbicara dengan cara yang tidak dimengerti orang. Mungkin Dia berbicara kepada orang dalam mimpi atau penglihatan pada waktu malam ketika mereka tidur nyenyak. Kemudian mereka sangat takut ketika mendengar tegurannya. Nah, jadi banci jadi Dibata mereken sada teguran man banta i bas kai-kai si nihalami kita, ntah ndai, katakanlah ningku ndai, kita mengalami sesuatu yang tiba-tiba kok tidak terduga, tiba-tiba mengapa ini terjadi. Banci jadi em teguran bas Tuhan nari man kita. Gelahna kai? Gelahna mungkin lit secara perukurenta mungkin banci lit je kesombongan-kesombongan si nilakuken kita, sehingga Allah menegur kita. Jadi i bas ayat 17 nina, Ia menegur orang supaya mereka berhenti melakukan yang salah dan berhenti dari kesombongannya. Ya, jadi enda ya, kita setiap sesuatu si nihadapi kita, ntah si alami kita, ula mis kita, maksudku, ya, kita berkecil hati atau kita berpikir negatif, banci jadi e merupakan teguran Tuhan. I ja ndai nina teguran Tuhan enda, enda situhuna untuk menyelamatkan kita. Ya, menyelamatkan kita. Ndai i bas ayat 18 katakenna, Allah menegur supaya ia dapat menyelamatkannya, tidak pergi ke tempat orang mati. Ia melakukan itu untuk menyelamatkan orang kebinasaan. Ya, jadi jenda Dibata ngatakenca makana teguran si reh man banta enda situhuna bicara mesui ntah pe sakit ndai kentisik, misalna ndai kataken, mungkin badanta lemah, ntah mungkin bisa jadi sakit, tetapi itu bisa jadi itu teguran pada Tuhan, tapi teguran itu labo makana erbanca kita ndabuh, justru teguran e untuk menyelamatkan kita. Ntah mungkin ndai kita bas pikirenta, ya, sombong kita, ntah sombong enda melala, ya, malala, ntah mungkin dalam pikiran, mungkin dalam pikiran. Nah, jadi i bas e Dibata banci negur kita i bas kai-kai pe. Jadi labo makana Tuhan ngerana langsung, ya, langsung ku kita, tapi Tuhan melala carana ngerana man banta i bas bage-bage cara. I bas ayat 14 ndai nina, mungkin Allah menerangkan yang dilakukannya, mungkin Dia berbicara dengan cara yang tidak dimengerti orang. Nah, jadi memang payo bahwasanya pemikiran Tuhan kita tidak bisa menjangkau. Justru pemikiran Tuhan itu jauh sekali daripada pemikiran kita manusia. Ya, maka adi lit pemikiran-pemikiran bas kita, ntah pe dalam temanta si buat kami bas pagi enda, engkap kesombongan-kesombongan si bas kita, tentuna enda, ya, banci membuat kita lebih sadar bahwasana kesombongan si lit i bas kita, baik secara pemikiran, baik secara mungkin, secara duniawi, ntah secara pekerjaan, ras si deban-si debanna, mungkin ntah secara fisik, banci jadi kam, ya, sehat denga aku, gagah denga aku, teta, bage, bage. Banci kap jadi kap kesombongan setuhuna, ya. Aku megegeh denga, teta. Jadi, suatu saat banci itegur Tuhan. Nah, jadi tentuna teguran e sialoken janah siimani makana teguran si reh man banta enda labo mbeneken kita. Justru enda katakenlah banci menyelamatkan kita. Sue ras ayat ndai nina, ayat si 18 ndai nina, katakenna, Allah menegur supaya ia dapat menyelamatkannya, tidak pergi ke tempat orang mati. Ia melakukan itu untuk menyelamatkan orang dari kebinasaan. Nah, jadi, senina, endam kata Tuhan si reh man banta bas jam erpagi-pagi enda, gelahna i bas sikap-sikap kesombongan si lit bas kita, baik secara pemikiran, ntah pe, ya, keakunta ras debanna, tentu melala hal bentuk kesombongan enda, aminna pe mungkin la idah kalak kita sombong, tapi situhuna Dibata tehna arah pemikirenta. Emkap makana ninta, ya, kita ndak usah sombong, soalna amin pe la teh kalak kita sombong, tapi Tuhan tehna arah pemikirenta. Jadi, janah Dibata banci ngerana i bas berbagai cara. Nina ndai sanga kita tunduh, sanga kita ernipi, e maka kalak memon adi ernipi kenca, ih, Bagena kap ndai nipiku teta, bage, kai nge enda artina? Mon bage kap kita rukur-rukur bas pusuhta. Tapi tek kita makana i bas kerina, katakanlah, kejadin si lit bas kita, mungkin enda menjadi perenungan man banta. Kai nge si kuban tah terulin makana reh bagenda man banta, tentu enda pemikiran kita positif saja, makana, ya, bicara Tuhan menegur kita, tentu enda menegur untuk jalan keselamatan, labo jalan kebenen. Cuma kita momon manusia lemah, momon miskote kita mo bage, padahal adi kita merenung-merenungkan mungkin, oh, enda kepe maksud Tuhan makana aku mungkin, katakanlah kita sakit, mungkin kita bicara sakit pe kita misalnya ya, berarti sehat itu berharga sekali. Selama enda la kuhargai kesehatanku, bage misalnya, ya tentu enda bage me sehargana kesehatan ya. Cuma, jadi Dibata mereken pengertin man banta, tambah ka pengertinta, makana ya salah sada misalnya kesehatan cukup penting ras debanna. Jadi melala hal ningku ndai bentuk-bentuk kesombongan, tentu ya kitalah banci menilai bas pusuhta masing-masing, ya, apakah aku enda sombong tah lang bage me ia i bas kejadin si nihadapi kita. Jadi, janah sada tek kita makana i bas teguren si nihadapi, si ialami kita, tentuna enda kerina guna kiniulin man banta. Bagi nina ndai i bas ayat 14, Allah menegur supaya ia dapat menyelamatkannya, tidak pergi ke tempat orang mati, Ia melakukan itu untuk menyelamatkan orang dari kebinasaan. Enda me ia kata Tuhan si man banta, bujur Tuhan si masu-masu. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, kentisik kataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan. I ja Bapa, Kam enggo ngajari kami, uga kami, Tuhan, gelah ula lit kesombongen i bas diri kami, baik i bas pemikiren-pemikiren kami pe, Tuhan, terlebih i bas tindak tingkah laku kami. Tuhan, i bas kerina teguren-teguren si reh man kami, Tuhan, sekalak-sekalak, tentuna enda, Tuhan, labo ateNdu meneken kami, tapi justru, Tuhan, i bas kerina teguren si nialami kami enda tuhu-tuhu guna banci menyelamatkan kami, Tuhan, i bas kematen nari, i bas kuasa dosa nari. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bujur. Bujur ninta man diakenta si enggo ngenahken kata Dibata man banta, e me pergegeh man banta gelah kedagingen kita, kedagingenta banci silawan alu kuasa Kesah Si Badia. Bujur diaken, Tuhan si masu-masu. Sope masuk kita ku pertoton sapaat, lit denga man topik doa si perlu sitotoken. Kam diaken emeritus uga kesehatenndu, Kak Mat Jesaya? Ja kam e, kamar mandi. Ise nari kita? Penerbangen Nora nande Andre, babandu bas toto ras Karodea, sangana paksa bas penerbangen e, sangana terbang pesawatna. Doa sehat-sehat seh tujun. Labo begi suarandu diaken. Matekenndu. Nande Andre siapa enda, Pertua? Nande Andre Ginting Nora. Oh, ras ise? Ras Karodea. Dea Milala. Oh, Dea Milala bage pe diakenta Bapa Rinda kari berkat ku kuta jam 12. Erkiteken seninana dilo Dibata. Oke, ya. Ya. Enda me ia. Mari dage sipuji ka Tuhan, sope kita masuk ku pertoton sapaat, ibabai kekelengenta Esri. Bujur. Nceranjul dia, diaken. Ya. Sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Mehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Silakan, Diaken. Ya, bujur. Mari radu ras kita i bas pertoton siapata, ras kita toto ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan sehken kami man bandu, i ja Tuhan i bas batin doa pagi kami enda banci ka erdalan alu mehuli. Janah pe Tuhan, i bas kesempatan enda ate kami nangkih doa syafaat kami, Tuhan. Bapa, ertoto kami khusus kerna kerina kepanitian si lit i tengah-tengah GBKP Runggun Tamu, Tuhan. Bapa, Kam si masu-masu i bas kerina panitia, baik panitia pembangunan gereja, Tuhan, enda pe Kam si masu-masu i bas kerina perencanaan-perencanaan si nibahanna. Bage pe Tuhan, kerna panitia kebaktian pembangunan iman si nilaksanaken i bas wari si pepagi i Cirebon, Tuhan. Bas enda pe Tuhan, i bas kerina persiapan-persiapan, i bas kerina panitia, Kam Bapa si masu-masusa, gelahna i bas acara enda pe pagi, Tuhan, tuhu-tuhu banci erdalan alu mehuli, janah melala kalak ngejapken, Tuhan, Kam si masu-masu ia. Bage pe kerna ngawan perpulungenndu, Tuhan, i bas Tambun enda si berkat ku Cirebon. Bapa, i bas kerina persikapan-persikapan kami, enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, Bapa, gelahna banci pe pagi kami berkat ku Cirebon, la lit kai pe ngalam abatna, Tuhan. Pasu-pasundu kerina i bas perdalan kerina ngawan-ngawan perpulungenndu si berkat ku Cirebon, Tuhan. Bage pe Bapa, toto kami kerna panitia IMB, enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu panitia enda, Tuhan, gelahna i bas kerina pengurusen surat-surat gereja Bapa, khususna IMB kami, Tuhan, enda banci erdalan mehuli, Kam si masu-masu aparat pemerintahan si terkait, Tuhan, i bas pengurusen enda. Bana Bapa, ia pe Tuhan, banci ka mereken penampat, Tuhan, gelah banci pe i bas kerina pengurusen IMB enda banci erdalan mehuli. Bage pe Tuhan, i bas janji iman, Tuhan, panitian enda pe Kam si masu-masusa, gelahna i bas hari hana pagi, Tuhan, i bas pelaksanaan janji iman, tentu kai si niarapken panitia bage pe Runggun Tamu khususna, Tuhan, banci tersehi, Bapa. E maka Kam si masu-masu kerina ngawan perpulungenndu i Tambun enda, Tuhan, gelah i bas waktuna pe banci ka kami ras-ras, Tuhan, guna mensuksesken i bas janji iman enda. Bage pe, Tuhan, la lupa kami ertoto kerna panitia penyusunen sejarah GBKP Tambun. Panitia enda pe, Tuhan, Kam si mereken kepentaren man bana, ergiah-giah, Tuhan, gelah banci, Tuhan, i bas penyusun enda, banci ka erdalan alu mehuli. Kam si mereken kesehaten ras panitia enda pe, Tuhan, gelahna banci pe ia ndungi kerna dahin penyusunen sejarah GBKP Tambun enda alu mehuli. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna kepanitiaan Natal kami Tuhan. Enda pe Bapa, i bas kepanitiaan Natal enda Kam si masu-masusa, Kam si mereken kepentaren ras pe ukur gia-gia guna banci tetap mempersiapkan guna perayaan Natal kami i bas bulan-bulan si reh enda. Terlebih pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna panitia tim telu Tuhan, si enggo banci ngelitken inventaris runggun kami, emkap sada mobil guna pelayanan panitia kami ras kami kerina. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu, kerna panitia tim telu si enggo erlatih-latih guna mengadaken inventaris mobil runggun enda Bapa. Kam si mereken kesehatan man bana, terlebih pe Tuhan i bas kerina pendahin ras usahana enda pe Bapa, Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami Tuhan kerna piga-piga senina kami ngawanNdu Tuhan, si paksana kurang sehat Bapa, ntah pe i bas pemulihen. Emkap senina kami Bapa Tian Ginting, senina kami Diaken Nande Diki Kawan Tuhan, enda pe Bapa, Kam si masu-masu kesehatenna i bas pemulihenna. Bahan Bapa, i bas ia pemulihen enda pe tetap ia erpengendes man baNdu saja, gelahna Tuhan arah kiniteken si lit bas ia tentu enda banci mereken semangat Tuhan, janah pe banci mereken kesembuhen man bana Tuhan. Bage pe ertoto kami man senina kami Nande Ronald Sembiring si paksana gundari isolasi mandiri. Enda pe Bapa, Kam si masu-masu senina kami Nande Ronald Sembiring enda Tuhan, Kam si pegegehi kinitekenna Tuhan, gelahna i bas masa isolasi enda pe tetap ia erpengendes man baNdu saja. Bage pe Tuhan, toto kami kerna diaken emeritus kami Nande Jesaya, enda pe Tuhan i bas pemulihenna i bas batuk flu Tuhan, enda pe Kam si masu-masu, tambah si pakekenna, gelahna ia pe banci sempurna kesehatenna Tuhan, gelah banci pe ia ndalanken kegeluhenna bagi si biasana. Bage pe ertoto kami kerna anak kami, emkap Juander Ginting, si paksana gundari ia lit i bas demam. Man anak kami enda pe Bapa, Kam si masu-masusa, Kam si pepalemsa Tuhan arah tambar si nipakekenna, gelahna anak kami enda pe la banci lampas madan, janah pe ia banci beraktivitas kembali Tuhan. Bapa si i bas Surga, toto pe kami kerna Nora Nande Andre Ginting ras Karodea Milala si gundari paksana lit i bas penerbangan Tuhan menuju Medan. Enda pe Bapa, Kam si masu-masu transportasi si pakekenna, gelahna i bas waktuna enda pe banci seh i kuta dem alu kesehatan si paguh, bage pe i bas kerina dahin-dahin si sidahikenna i kuta Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa gelah banci kerina dalan alu mehuli. Bage pe toto kami kerna diaken emeritus kami Bapa Rinda Ginting si jam suari pagi wari enda Tuhan, ia berkat ku Medan erkiteken lit kemalangan keluarga. Enda pe toto kami Kam si masu-masu diaken kami enda i bas perdalanenna ku kuta Tuhan, i bas transportasi si pakekenna, gelahna banci pe ia seh kuta, lit i bas mejuah-juah, janah pe i bas kerina dahin-dahin Tuhan banci ka erdalan ermehuli. Bapa kami si i bas Surga, toto pe kami kerna ngawan-ngawan perpulungen kami Runggun Tambun, enda pe Bapa totoken kami, Kam dage si masu-masu kami kerina Tuhan, subuk i bas kesehatan kami Bapa, berekenNdu kami kesehatan si sempurna guna banci kami ndahiken dahin kami bagi si ngena ateNdu saja. Terlebih pe Tuhan, i bas kerina dahin-dahin kami, ntah pe usaha kami Tuhan, enda pe Kam si masu-masu kerina ngawan kami Tuhan, gelahna kami pe banci ndalanken dahin kami ntah pe usaha kami alu mehuli Tuhan, janah pe i bas pasu-pasuNdu banci ka idat kami ulihna bas Kam nari. Bapa si i bas Surga, toto pe kami kerna PA Gabungan Moria bas wari Minggu enda Tuhan, enda pe Kam si masu-masu kerna PA Gabungan enda, kerna i bas Moria runggun kami Tuhan, banci nterem ia pulung ku Bapa, guna mpegegehi kinitekenna. Kam si masu-masu pe panitia i bas PA Gabungan enda. Bapa, bagendam toto kami enda Tuhan, saperndu salah dosa kami Bapa, gelahna tetap metunggung kami ngaloken pasu-pasu i diberu Kam nari. I bas Jesus Kristus ras-ras kita i bas pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina. Bujur man kam diaken kami, bujur man banta kerina. Bujur. Tuhan si masu-masu, sehat-sehat kita ndalani wari enda. Ermulia gelar Tuhan arah kerina pendahinta. Bujur. Amin. Amin. Amin.